সাথীর গাড়ির পিছনে থাকবে আমাদের সাউন্ড সিস্টেম গাড়ি। আরে, হে কিতা হইছে? বুঝে না। Chini gari o kaisa borok kasai mano. Khulumna de bai. Darai to. Jotono lamsogo haino hai. Iko naidi tabuk norok nukmankha na chwng Kamalpur, Kamalpur, 45 Kamalpur. 45 Kamalpur ni constituency ni candidate chini borom gwnang je Mary Debbarma. Tabuk ani Facebook live ni bisingtwi bo Belai kheno belai kheno khakchango. Tamoni bagwi hwnba tini Central Committee ni, tini chini TWF ni Working President, ani baikoto Alma Debbarma, tai ani halokjwk sokpaikha Onima Debbarma Jamatia, tini borok sokpaiwi ano loge ri phaimani bagwi ang belai kheno tongthokha, belai kheno khakchangkha. Amo twi khlaino sara Tripura rajyoni joto leaders rokno, warriors rokno, bubagrani warriors rokno ang koboknani muchungo, ano norok jotono phaiwi chubabainani bagwi khulumbai. Hambai. Ego naidi tini ang belai kheno khatungkha, belai kheno hamjakha. Omo hai khe chwng oro ego malkhung norok nukmankha na. Malkhung nukmankha na, malkhungo chwng koyekjon warrior tongo, bini loge. Oro local ni warrior rok. এবং সেই গাড়ি আমাদের এমএলএ কে তৈরি করার জন্য phaikha. He malkhung ni iko, oro belai kheno comfortable iko. সুন্দরভাবে, শৃঙ্খলাবদ্ধভাবে এই র‍্যালিকে সাফল্যমণ্ডিত করে তোলার জন্য অনুরোধ করা যাইতেছে। Hambai jara nai tongnai rok nai tongdi iko. Omo hai malkhung chwng je ayang ni borok rok sao. বিধানসভা কেন্দ্রের তিপ্রা মথার উদ্যোগে যে আজকে বাইক musuk tamani gari. Phiya ba omo belai kheno ang comfortable wngjakha o gari tini. Belai kheno chajakha, iko naidi chwng oro front sobse puila o chini candidate tongo. Chini borom gwnang jwk Mary Debbarma, tai ukulugo ang norokno phunugano. Ni mwnai ti phunuk di kisa. Back camera da. Back camera. আপনারা সকল অংশের মানুষ এগিয়ে আসবেন। আসুন বন্ধু, আসুন সাথী, আসুন কি পাহাড়ি কি বাঙালি, কর্মচারী, হিন্দু মুসলিম সকল অংশের মানুষ মিলে আমরা আগামী দিনে এক ত্রিপুরা রাজ্য করি, যে ত্রিপুরা রাজ্যে শান্তিতে বসবাস করে আমরা এই বিজেপি সরকারের বিরুদ্ধে লড়াই সংগ্রামে স্বাধীন হয়ে আগামী দিনে দুর্বার সরকার তৈরি করব। গাড়ি বেশি তাড়াতাড়ি যাইতো না। Iko. আমাদের এই norok nukmankha na. বিধানসভা কেন্দ্রে তিপ্রা মথার উদ্যোগে আজকে যে সুসজ্জিত এক বিশাল বাইক র‍্যালি আয়োজন করা হয়েছে, এই বিশাল বাইক র‍্যালি থেকে আমরা আওয়াজ তুলছি এই সাম্রাজ্যবাদী বিরুদ্ধে, এই সাম্রাজ্যবাদ পুঁজিবাদী বিজেপি সরকারের বিরুদ্ধে, জুমলা সরকার বিজেপির বিরুদ্ধে, বেকার মারার সরকার, বেকার মারার সরকারের বিরুদ্ধে এবং মহিলাদের সুরক্ষার বিরুদ্ধে আজকে যে বিজেপি সরকার, অপপ্রচার সরকারের বিরুদ্ধে আজকে আমরা একত্রিত হয়ে।